don't play. Yeah, ball with the can. Put that bitch ass nigga in the truck. What up? Yeah. Turbo engine. Halo bosku, agan-agan. Di sini saya mau sedikit mereview kipas angin merek Mitchell. Kipas angin dashboard mobil atau truk, bus juga bisa. Ada 12 volt dan 24 volt. Di sini kebetulan ini yang 24 volt ya kan. Cara pemasangannya gampang, tinggal tempel double tip, tersedia 2 dari sana ya, tempel di bawah sini. Ini tombol power atau tombol on off. Ini tinggal dicolok di bagian pematik korek rokok atau lighter yang ada di dashboard itu ya kan. Monggo di order. Oh ya, ini untuk arahnya bisa disesuaikan. Oke ya. Terima kasih juragan.